Manipuri Wari Pambi Channel na tabiri bapumna magpu amu hana taram no uksari ngasi amuk thainagi ahal laman sing na takpiramba namu taibang mina kayam punsiba yai haibasgi matangda wari masa mamuk puduna laksari wari masa sigi aiba asarja soram ibohol taminarasi namu taibang mi semlakpagi matangda ponbi lang kauba lairik tapi basina taba ama taibang langbum semba kauba lairik tasu yauri akon bagi sina tengpan ba mapusi dabana nahal nong korau malem semba loirabada mapari asiba sana mahida taibang mi sem na nabahai badagi tinri rel si daba makoina lairo nungda lairaga malembu laihau piduna ahing bapambi singbu yokpa ngamba tintrok amadi taibangi samu haksang nungda lairagana tinri rel si daba kaubasi ihan hana sem ki masigi matung tarakpada lemlai ngamu asinasu malem ngakpa ngamloidabana maduna namu taibang migi mitam oina sabada haying lai maru sidabana yaning dabadagi taibangi ahal oina lauraga kona semakpa taibang migi kumsing fatta nongda ahal manabu pungaine sayhak mathau puhal se haibadagi taibang usin nga oihanki madu nongdagi ngasi fawada taibangna arak akhang naba thorakpada awa anata gadaba kayadagi ngakthoknanaba usin nga oina sana konyai lupa konyai san bagi mahut oina phaukseng masang angang ba ama angau ba ama lemlai ngamugi makhaya tahaplaga laija irol nungda nunga yai phana lairubaduna taibang mirem lendana adugumba namu taibang nasu nunga yai phana laiba ngamna batawba usinsi lamda masidagi da lairiba inati oiraga lining lisat kharadi manadaba kangbu kharana yaning dabagi paudam lai adubu lemlai ngamunu usin tawnabagi wafamdi masing yamna heli mathangda moria phampalsa hangoi konte nurabigi mitam saraga purakpada hai lai maruna yadabadagi laiku lairaida lainaba thoksiki mathau sintha oina loidam ingada kumtamba ingenda kumkhaiba fairenda kum hauna se haina nongdambi badagi asibana mitamma bu puraktuna laiku lairaida laihanna naba thadokki marisubada ahanba mitam sa kibam fam lusruk langtrukta satlaga makhong ani makhut ani mamay ama mamit manapan ba mitam ama saruraga purakpadasu laisi dabana masina sumalem puba ngamloi dabana songkhu yong haina mingtholaga pamel uhaisana ufai thakta yarek pa loidam kum lephan khi hai sidaba mapuna mapari asibana taibang sema ngamloi dawasi khangbadagi napal aigi pibuk nungda khongsalaga nangna sasem lage haina khalliba taibang mireldo padam lunaba hai sidabagi pibuk nungda asibana huriya gumna hunjin khibada mapugi pak sauraba pibuk nungda asibana khara rasatlaga kurumsing ama leirambado thengnare maduda mapugi khoidau lakane kurumsing adugi thongna pangbada maning nongsup sangoi anobagumna sangjau so na senba khong ama leibadugi mapalda hai haya anina sanagi phanteng mathakta phamdeng duna leiramle maduda asibana purumlage tawbada nangna purumgadaba nateye haina sidaba mapuna haibire taibang panba sidi handok hanjin haibadi nangna singkumlaga siraga taibangda hallabadi pari nangna satkadabane mapalangi hai hayadi purum khajang bayai nungi sidi purum phade he pari asiba haina takpire nangna tawgadabadi tapan aiga palem namaga animagi laija irol nungda tariba imi asigi mirel saktam yenglaga taibang namu pong oibabu kaihandana saro takpibadagi asibana laija irol nungda tariba hayi haya anigi mamibu yenglaga taibang namu ani semle asumna semlaba taibang ani ado asiba laina thokase haibada hoi mayadabada napan sidaba napuna hoirau taruk takle asibana hoirau lauraklabasu taibang ani ado yangoi rasi haiba mayade madu nongda hai sidabana asibada takpire taibang ani asidi yamna kethokpane yawa khonthang hapna lao haibadagi
hoirau tarukto asumna laurukle hoirauna hoirauna hoirau hengeda lining thau hoiraune hayum asi laubada laimarelna mapanda haya khumkhare a haina haya ena geda yoipu pi haina sesam asumna asibana hoirau laubada taibang ani ado thorakle madu nongda mapanda laimaren sidabina haya khumlakle adudagi lining thau asibana mitam ani asi hayi sidabagi manakta puraktuna katlare hayi sidabana taibang ani ado sabi sanau oihalle umang lai haraubada lairol oina hujik phawbada sizinaribani thawai ningsa paliba mathang lakha marifu mari semba loiraduna makoina pamba punsi sengjel ni hananabagdamak hayina mapari asibada wahom lakpadagi matung inna khoyum layam sing amadi hingli paliba khaibik singda asibana laipau sele pautakle adu nonggi sana pal singda hauba tala angalba pamel chauthoiba makhong khada khoyum tillare hayina sanagi phantengda phamlaga khaibikpu kauraga mana pamba kumsing nihalle mado yenbire hayi sidabana mapuna piba punsi phangnarabada ngamna maral yaida onderekle halakle yanglau lama khangda pamel tala angan bagi makhong khada tiraudana halaktuna pauhangnare taibang mina tangjilila thida magi kumsing hangbada magi di kumsing laite khoyum makhubakta nongmanba siba leite tangjilila thina khumlakle laina sigadaba sunate ahal oiraklaga iul hudok leiraga namu taibang singna saigi temthong nongda saifu thengbada nongmalgani yangegai samudi kumsing sahi sama punsige nirakle chongkhu yongsu kumsing sama punsige nirakle adu nong taibang madi sahi yankhai damak nirakpada yamande khanbadagi malemda ona thoina tengtha mikap lakpado thawai paliba khaibikna naral iral yaida onderese halarasi haina themlakpada taibang ne yadare masigi matause yengbada yangoi samuga chongkhu yongga animak taibang mi apangba narosing laitana kari nunggi kappano haijarabasu makoisu pai manungon badagi kumsing kunmanga khaibiram lage hairakle maduda yangoi samuna madi manam poli senglau su thi adubu taibang nangdi senglau su heli nangi kumsingdagi ama helakpa yangkhai mathoi surakpadagi hauna nakhwang na duna nanam polage haina yarabadi sahi kunmanga khaibige haibasi yabadagi samuna mida masagi sahidagi kumsing kunmanga khaibire asumna yongkhu yongnasu namu taibangna samugi kumsingna lomlakpa haibadi sahi humbudra manga dagi ama henduna yonggi kumsing hek sanglakpa matamdagi hauduna yonggumna naun khoiduna senglau sakthi base taibangna yarabadi kumsing kunmanga ado khaibige haibado taibangna yabadagi yongkhu yongna sahi kumsing kunmanga khaibire adu nongda hayina wahom lakle taibang nangna landabadi kumsing kun hapige tawbatabu mapuna piba kumsing amaga khaibire aduna aran ahui tawdrabadi taibang mina sahi kumsing samaga kun punsiba yai sakok lamlen ahanbada asumna suyauri khoyum laibu ningba laida katpada ayukta ningbada sampret chillaga tingthaubu lai oina katkani khoyum laidi nongpok haibadi nungsit pune nungsit haibadi senthi daba atiane numit yungbada lingbagi piseti tabul ne laina irik sibi ne laidi thangching haibadi ho ne ho haibadi pakhangba mai ne khango numit tarakpada ningba laigi piseti lolai ne laidi nonglai sang ne laina kaubru ne kaubru kaubadi ro ne rodi mahi ne mahi sanarel ne lai ahum asibu ningjarabadi nahal mapoki afaba lairabadi sahi nungsangjai fatrabadi laibu ninglabadi marak mahade sideye laina thaba sahi samaga kunase yauna punsiye takpiri singkum singtharol dana asumna yauri
namu taibang mibu mapuna piramba sahi punsidi chamaga nipal pire adu suna pirabasu thauramna kanbana langphamna di yambana punsibu yawngamdana mana taujarakpa thauramgi mahaina mahada tekle Hindu lainingi Jyotish Shastrada ayugi wafam khanabada maru oiba dasa makhal ani haibadi Astotari amadi Bingsotari gi matung inasu Astotari dasada mioibana sahi samaga nipan gi punsi gi langpham yenglaga hotpada Bingsotari dasadana sahi samaga kungi hinsapta mioibagi punsi oi haina lauraga matang gi matung inna afawa phattaba afafatta yanaba folgi matung ina kari ngaklau pratikar pigadage haibadusu yauri inat ki laininga Hindu laininga ani dagi yenglaga taibang mioibana punsiba yabagi oithokpa yaba sahi asi masing chamaga kun oi haina laurabasu mioiba aikhoina maram ama natraga amada aranba akaiba fattaba taurubadagi mahaina fattaba langpham mayoknaduna hairiba sahi kumsing chamaga kun sengasi fawbada malemgi leibak singi mioi amatana punsiba laitri adubu laining parai setpadagi luang ningthau punsiba sahi sahum punsi hainabadi lai hai haya sidaba mapuna yai fare